nyalakan dulu sensornya DI Pro. S. Iya, dinyalakan ya. Terus pakai tripod. Ini soalnya diganti jadi lagu Kau Indah ya. Insert ke atas. Nah, kuningnya di atas. Iya. Terus di cycle start. Iya. Sinkron DX-nya di pinggir. MPG loh. Jangan itu. Jangan. Kau mau ke sana? Iya, langsung ke offset aja. Ya, dia. Ya, offset. Sip, ininya di MPI lagi. Di MPG ya. Itu yang kata program. Di pinggir dulu, itu dulu. Di aman, cari aman dulu, di pinggir dulu. Kelihatan itu gerakannya ya? Iya bu. Kamu maksudnya mana dulu bisa nanti ke kamera. Tolong kamera. Jadi di hari. Kalau sudah dekat, pakai 10%. Abang-abang. 2 menit. Nah, ada satu udah ke atas. Kalau itu kan berapa ya sejam yang penting linknya. Kalau ngirimkan WA mah dokumentasi ini. Tapi ini fotonya juga perlu ya, ini juga. Dibagi 2, set X. Ke atas. Aduh udah main deh. Gantian dong, gantian benar. Jangan lagi satu dong. Kita terakhiran bu, mengenai pikir Andre. Mereka kasih bilang. Bagaimana dia Lu paham ya? Yang prakteknya dulu ini paham nggak? Ini posisi di berapa? Posisi doang kan lu. Ini posisi di berapa? Posisi ini di mana? Lima paper. Tidak tiga paper. Ini P3 depan ini. tiga. Siapa yang bantu pak? P3. Nah, masuk data. Angkat lagi. Wah, sudah. Cuak-cuak kan kena. Lihat ke sananya. Mukanya di sana di dalam. Mirip-mirip. Dan
Hah? Gak mukanya gak. Anjay. Banyak Tidak, mata. Report ya. Report. Hah? Report mah. Etak ipomnya gede. Ganti. Di sana diganti kan? Sana diganti. Ini kan kayak gue lagi. Apa itu dong? 5. Ya, diam lagi. Tapi balik dulu saja. Shalwi balik. Ini bukan sinematik. Kayaknya sana diganti badannya. Baik ini kita. Saya penyebut kata kasar. Oh. Wika, wika. Tapi mana beda tripod sih sebenarnya. Cuak. Empat tiga. Lima empat. Iya, nol. Iya, 0 titik. Jet. Jetnya 10. Titik. Titik. Blok. F. 1000. Ini 1000. Buka ya. Kira-kira gitu. Titik 26. Buka. Buka. Terus ya. Kalau mesin jarak benar. Dia kena dia pijit bawah Sakit tuh. MDI ya, dia MDI. Oke. Nah, berhenti ya.